Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы. Қаламызда өтетін мәдени шаралар туралы таныстыратын мен Айгерім Шыңғыс қызы. Сенім клиникасында жексенбі күндері білікті жоғары мамандандырылған гинекологтан кеңес ала аласыз. Репродуктивті денсаулық, нәзік жандылар өмірінің маңызды бөлігі болып табылады. Сондықтан әйелдер жақсы гинекологқа жазылып, бақылауда болғанын қалайды. Білікті маман акушер-гинеколог Баймағамбетова Минара Кенжетайқызы сенім клиникасында күнделікті қабылдау жүргізеді. Қосымша ақпарат алу үшін мына телефондарға хабарласыңыз: 41 51 51 8 702 267 43 93. Харекет қоры тағы бір ақтөбелікке пәтер сыйлады. Мұқтаж жандарға қуаныш сыйлап келе жатқан қор ұжымы 85-ші пәтердің кілтін балаларын жалғыз өзі бағып отырған Жанат Сейітоваға табыстады. Қор жұмысы 1000 теңгеге баспана ұранымен бастау алып, көмек сұраған жандарға баспана сыйлап келеді. Ақтөбе облысы бойынша беріліп жатқан үй 4 балалы ана Жанат Сейітоваға табысталды. Өмірдің қиыншылығын көрген ана көзіне жас алып, көмек қолын созған қор жұмына үлкен алғысын жеткізді. Екі бөлмелі пәтер Қандағаш қаласынан берілді. Тахой Ахтанов атындағы драма театр сіздерді Тамирис тарихи драмасының қойылымына шақырады. Бұл қойылымда шексіз далада халықтың анасы, 12 тайпаны қанатының астына біріктірген ұлы ханшайым, бүгінгі күні бүкіл қазақ халқының патриоттық рухының көрінісі Тамиристің ерлігі туралы айтылады. Өтетін уақыты 17 сәуір сағат 12:00-де, ал кешкі сағат 19:00-де «Армандар орындалады» атты қойылымды көре аласыздар. Құрметті көрермен, өнер орталығы сіздерді 21 сәуір сағат 20:30-да өнер қырандарының берекелі мереке 5 кешіне шақырады. Билеттің құны 2000 теңгеден басталады. Толық ақпаратты 90 64 58 номер арқылы біле аласыздар. 23 сәуір сағат 18:30-да өнер орталығы сіздерді халықаралық республикалық байқаулардың лауреаты кеші аспаптанушы Әлібек Ынтағалидің ән кешіне шақырады. Кеш қонақтары Ахмет Жұбанов атындағы Қазақ ұлттық аспаптар оркестрі, Арайлы Ақтөбе фольклорлық ансамблі, Бауыржан Ақтай және тағы басқа өнер майталмандары. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Мәртөк ауданда күн болтты, күндіз 8, түнде 1 градус. Алғадағы температуралы көрсеткіш күндіз 7, түнде 1 градус көрсетеді. Храмта ауданда жаңбыр жауады, термометр бағаны күндіз 6, түнде 1 градус. Батамшада сынап бағанасы күндіз 5, түнде минус 1 градус. Ал Шалқар ауданда жаңбыр жауады, сынап бағанасы күндіз 8 градус көрсетсе, түнде 3 градус. Сенім клиникасы медициналық диагностикалық орталығында дуоденалды зондтау орындалады. Дуоденалды зондтауды бауырдың өт қабының әртүрлі аурулары кезінде жүргізіледі. Сенім клиникасында бұл процедураны кезексіз және ыңғайлы жағдайда өткізуге болады. Алдын ала жазылу үшін 41 51 51 8 702 267 43 93 номерлеріне хабарласыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Айгерім Шыңғыс қызы, келесі жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.